Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 28 kitab Risalatul Huquq wal Amanah Bainal Haq wal Ibad, yaitu tambihun, ini suatu penjagaan, anu, suatu perhatian. Adil dengan seluruh anak cucu, adil dengan seluruh anak cucu itu wajib hukumnya. Nah, jadi sifat adil lawan anak cucu itu hukumnya wajib. Kata-kata wajib itu digawi dapat pahala, berarti munnya kada digawi mendapat dosa. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fattaqullaha wa'dilu baina auladikum." Artinya, maka takwalah kamu kepada Allah. Takwa kepada Allah. Takwa itu bisa jua diartii takutlah kalian akan siksa Allah. Mun kita zalim, mun kita kada adil lawan anak cucu. Dan berbuat adillah kamu di antara anak-anak kamu. Nah, ini perintahnya nih. Wa'dilu baina auladikum. Berbuat adillah kamu di antara anak-anak kamu. Ini hadis ini riwayat Bukhari ada, riwayat Muslim ada. Nah, jadi munnya dicari di dalam kitab hadis itu rawahul Bukhari wa Muslim. Ada Bukhari, ada Muslim. Nah, di dalam kitab hadis itu ada asbabul wurud, sebab keluarnya hadis. Nggih, ini hadis ini rawinya, tukang riwayatnya sahabat Nabi namanya An-Nu'man bin Bashir Al-Ansari, urang Madinah. Jadi Nu'man ni bekisah, An-Nu'man nih. Ujar si Nu'man, abah ulun, abah, abi, abi, berarti Bashir. Abah ulun memberii harta sidin ka ulun. Adapun dasanak nang lain kada diberii abah. Ulun haja nang diberii. Lalu mama komplain. Nggih, mama ulun, bini abah. Jadi ujar mama ulun, ulun abahnya ai kada rida nah, kecuali pian memberii ini, pian besaksi dulu lawan Nabi Muhammad. Nah, munnya Nabi Muhammad sanang, ayu ja, ulun rida jua. Dinta. Lalu datang ke Nabi bekisah, bla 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 bla. Bekisah. Jadi ujar Nabi Muhammad, anak ikam nang lain adalah ikam berii jua harta? Jadi ujar Bashir, la, kadada ya Rasulullah, anak ulun si An-Nu'man tu aja nang ulun bari. Lalu timbul ayat, timbul hadis, "Fattaqullah wa'dilu baina auladikum." Takutlah engkau kepada Allah dan berbuat adillah kepada anak-anak ikam. Bulik Bashir, lalu diambil pemberian, kada jadi diberii, lalu dibagi pulang beasa lawan anak-anak nang lain. Nah, ini adil. Nabi kita menyuruh adil. Nah, itu di dalam kitab ta. Nah, ada pelajaran-pelajaran yang kita ambil, pelajaran itu ternyata adil itu wajib hukumnya di dalam anak bini. Hukumnya adil. Mun kada adil, itu ada resikonya, ada nang kurang bagusnya, ada akibatnya. Nah, kita lihat sambungannya. Banyak di antara saudara bertengkar, kakak lawan ading bakalahi. Ya kah? Gara-gara apa? Gara-gara kuitan kada adil lawan anak. Ada kecemburuan tuh ada, ada iri dengki itu ada. Bahkan anak jadi durhaka. Anak tuh nah wani ke abah, anak wani ke mama, anak wani ke kuitan karena inya rasa kada diperhatikan, rasa kada disayangi, rasa lalu inya wani durhaka dengan orang tuanya karena tiada adil orang tuanya kepadanya pada pemberian atau perhatian. Nah, oleh karena itu kita ambil dua buting. Ada fawaidul adli, ada awaqibu zulmi. Yang pertama dulu, faidah-faidah adil lawan anak cucu. Yang pertama, faidah adil itu al-ulfah bainal ikhwah. Adanya kasih sayang antara badasanak. Hanya kuitan adil kan? Ini dibari, ini dibari, ini dibari. Cucu ini dicium. Di kitab itu jar munnya cucu ini dicium, cucu nang seikong harus dicium. Jangan ini aja dicium, mantang-mantang abahnya membawa durian, tiwadak, langsat. Nang ini membawa karung. Nggih, cuma maambil beras kuitan. Sekalipun nya kan anak tuh kada sama. Ada nang baduit, ada nang kada baduit, anak tak itu tak kada sama. Lalu anak nang ini dicium-cium, dicucunya dicium-cium, ini kadada dicium-cium, dak boleh. Pian munnya memberi cucu ini, beri cucu ini. Itu agama kita melajari sampai ke situ adil. Sampai cium aja adil, sampai cium cucu aja adil. Adil. Apalagi memberi duit ke cucu, ke anak, itu adil. Nah, jadi keadilan itu maulah ulfah bainal ikhwah. Itu maulah adanya raitan kasih sayang lawan badasanak dengan akhlak kuitannya adil. Nah, langsung kita menyubalah. Berarti akibat kada adil, akibat kada adil itu bahayanya kaina al-adawah bainal ikhwah. Ada permusuhan antara dasanak. Kakak lawan ading tuh tahual. Ulun nih ngaran jadi guru nih lah. Jadi ada di antara urang kakak lawan ading tuh nah bakalahi, kada berawaan. Ada nang sampai handak batimpasan. Anu pangantinan lah jar. Iya ja pangantinan. Dasanaknya ada kah saruan datang? Nggih, kadada datang saruan. Seandainya disaru jua, aku kada tulak jua. Napa jar tanah anu jar warisan dijual kada bahabar. Ya. Han, ada nang kaya itu di masyarakat. Gitu ta. Padahal di dalam kitab itu dasanak itu ini ibaratnya tangan nih lah, ibarat ini tangan nih, lengan nih nah, lengan ini adut, otot kah? Nah, ini ibaratnya kakak, ini ading. Kan? Atau ini ading, ini kakak, punya sama itulah. Inya betolong-tolongan nang kaya Nabi Musa lawan Nabi Harun. Ya kalau kaya Nabi Musa, Nabi Harun. Jadi dasanak itu lain musuh. Dasanak itu kawan kita, penolong kita di dalam kasukaran, di dalam kesenangan. Itu ta. Jadi sama itu ta. Kaya tangan kanan lawan tangan kiri lah. Itu badasanak tuh sama itu. Jadi munnya ini bakalahi, oh kada akur, kada cocok. Gitu ta. Anu, jangan sampai Urang lain dibari, dasanak kada dibari. Itu kecemburuan sosial tu ada. Lalu timbul kakak lawan ading kada barawaan, kakak lawan ading bakalahi. Nah, itu kada cocok sama sekali. Nah, paling ulun pasan jua, hati kita harus kenyot. Nang kaya jele tu nah. Tahu jua kan jele? Kenyot-kenyot, jangan pangarasan. Nggih. Jadi seandainya diisi urang tua karena entah kurang badadangar ilmu, ya kah, entah kurang mendangar agama, kada tahu diarti adil itu wajib. Ternyata ini dimodali, ini kada dimodali umpama. Nah, lalu nasib pian pintangan kada dimodali. Ini umpama nih. Nggih, atau anak pian pintangan kada dicium sidin. Cucu ngini dicium. Umpama contoh, anu kenyut-kenyut aja hati ini, kenyut-kenyut aja. Kenyut-kenyut aja hati ini. Artinya wabil walidaini ihsana wa in kana jahilaini wa in kana fasikaini wa in kana kafiraini. Kita tatap baik lawan abah, kita tatap baik lawan mama, lawan kuitan, sakalipun sidin kada adil lawan saurang. Anak dasanak ini dimodali, saurang kada, anu tatap ja, anu tatap ja. Ma, ujar anak babinian nih, semalam kakak pengantinan nyembelih hadangan, mangapa ulun kambing? Semalam nak baduit, ini kada. Umpama tu contoh adalah anu kenyut-kenyut aja, kenyut hati tu kenyut-kenyut. Jangan kaya batu pangarasan, lambut-lambut aja. Nggih, artinya wabil walidaini ihsana wa in kana jahilaini wa in kana fasikaini wa in kana kafiraini. Sekalipun kuitan itu jahil, sekalipun kuitan itu fasik, sekalipun kuitan itu kafir, tatap wabil walidaini ihsana. Nah, dinta. Cuma si kuitannya jangan kada adil. Jangan kada adil lawan anak cucu. Itu. Seandainya pian posisi di anak, kada usah pian durhaka lawan kuitan, balas dendam kah ngarannya? Oh, kada boleh. Ngaran kuitan tu tatap kuitan. Sekalipun kuitan itu kada adil. Cuma jadi kuitan jangan kada adil. Nah, sama itu tak, itu imbang ngarannya. Imbang ngarannya. Adil ya, anaknya bagus, kuitannya bagus. Seandainya ada nang kada imbang, pasti ada nang makan hati. Ima-ima anak makan hati, ima-ima kuitan nang makan hati, ima-ima anak nang sakit hati, ima-ima kuitan nang sakit hati. Gara-gara kada bailmu. Nah, mudahan sarumah tanggaan bailmu. Amin ya Allah. Nah, satu sudah, satu. Yang kedua, yang kedua di antara paidah adil lawan anak cucu itu i'anatu birril walidain. Itu manolongi bakti lawan kedua orang tua. Kita tuh nah adil lawan anak, anak tuh hormat lawan kita. Hormatnya, hormatnya. Ini hormat, ini hormat, ini hormat. Inya bakti lawan kita. Inya hormat lawan kita. Karena kita adil. Kita adil. Nah, berarti kesebelahnya akibat kita zalim, kita kada adil, akibatnya apa? Itu uququl walidain, durhaka lawan kuitan. Nah, terkadang durhaka anak lawan kuitan itu terkadang di antara penyebabnya adalah kada adilnya kuitan. Kuitan tuh nah kada adil. Nah, kuitan tuh nah kada adil. Itu teh kuitan tuh kada adil. Nya manusia ini pasti bahiri pang bisa. Gitu. Pian jar, anu jar, anu diumrahakan jar. Apa jar ulun kada diumrahakan? Hah? Umrah aja tuh. Saikung umrah, saikung kada diumrahakan. Jadi munnya umrah, umrahakan berataan. Usahakan, munnya hadangan, hadangan berataan. Gitu tah. Ibaratnya tah. Nah, dinta. Jadi adil, adil itu harus. Adil itu harus. Oleh karena itu al-walid ra'in. Kuitan itu seperti pemimpin. Wa ahluhu wa auladuhu ra'iyatun. Bininya, bini abah, anak-anaknya itu adalah ra'iyah, rakyatnya. Berarti apabila seorang pemimpin di rumah tangga, maka inya dituntut adil lawan rakyatnya. Nah, cobaan kada adil, demo inya. Demo inya, demo. Demo inya. Nah, ya nang durhaka lawan kuitan tuh itu tah. Karena ada kada adilnya kita. Jadi ulun ulang, urang tuh munnya adil lawan anak cucu. Manfaatnya, paidahnya anak cucu tuh inya kena bakasih sayangan. Badasanak tuh rakat. Badasanak tuh rakat. Nya kuitannya adil. Mun kada adil, kaina al-adawah bainal ikhwah, inya kaina kada berawaan, inya bakalahi, inya betangkar antara kakak gara-gara kita kada adil. Dua. Anu, satu-satu nih. Yang kedua, yang kedua kita munnya adil lawan anak cucu, kita manolongi inya bakti lawan kita, inya hormat lawan kita. Cobaan kita kada adil, maulah kaina inya durhaka lawan kita. Inya sangkal lawan saurang. Nah, jadi kita nih bisa jua maulah faktor inya tuh durhaka karena kita kada adil lawan inya. Dua. Yang ketiga. Yang ketiga, orang yang adil lawan anak cucu itu mendapat keridaan Allah. Mardatillah, ridha, ridallah. Berarti orang yang kada adil lawan anak cucu itu akibatnya mendapat kamurkaan Allah. Ya nang tadi, fattaqullah tadi. Takuti ulih engkau akan Allah. Pelihara diri engkau daripada api neraka ajabnya Allah. Jadi munnya handak dapat ridanya Allah, adil lawan anak cucu. Gitu ta. Mun handak dapat murkanya Allah, silahkan kada adil lawan anak cucu. Nah, jadi sama itu. Jadi kada gagampangan lah beisi anak, beisi cucu. Kita ada beisi kewajiban. Napa kewajibannya? Adil. Guru, adil itu harus sama kah? Nah, sambungannya, jawabannya ada. Kecuali bisa berbeda. Nah, berarti dalil. Adil itu kada pasti rata. Adil itu kada pasti sama. Bahkan berbeda itu nang bisa adil. Nah, karena kecuali bisa berbeda karena ada keistimewaan anak daripada yang lain. Seperti Abu Bakar melebihkan Aisyah karena ia Aisyah adalah istrinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istrinya Rasulullah. Jadi munnya memberi Aisyah macam-macam itu sama memberi Nabi Muhammad, kan sarumah Nabi Muhammad. Nah, dinta. Nah, di situ ada keistimewaan. Dan seperti Nabiullah Yakub melebihkan Nabi Yusuf. Karena Nabi Yusuf ini orang yang jadi nabi, orang yang jadi rasul. Bahkan di kitab itu ulun melihat Nabi Yusuf itu lawan Bunyamin itu seabah semama. Adapun yang besapuluh, nya kan 12 nih, 12 badasanak. Nggih, adapun nang besapuluh itu lain uma mamanya. Gitu ta. Nah, sedangkan mamanya Yusuf, mamanya Bunyamin itu meninggal di kitab tuh, di tarikh tuh. Jadi Yusuf lawan Bunyamin tuh yatim. Yatim itu tuh Yakub itu model lebih banget sayang. Di mana lebih sayangnya? Karena Yusuf lawan Bunyamin tuh yatim. Piatu, piatu, mati mama. Kurang kasih sayang. Yang lain ada haja mamanya. Nah, lawan jua Nabi Yakub ni melihat, mendengar mimpinya Nabi Yusuf. Oh, ini jadi urang harat ini kena nih. Jadi nabi, jadi rasul bisarahnya. Nah, itu lalu dilabihakan. Nah, inilah kita kada kawa beiri. Kada kawa behiri. Sama ini aja lawan badasanak tuh kada usah gin behirian. Kada usah behirian. Lawan dasanak kada usah behirian. Nggih. Mudahan kita badua baading batotolongan. Ya kalo, munnya baduit nang saikong, saikong kada baduit. Mudahan nang baduit ni jangan pamalar lawan dasanak kada baduit. Kena pulang dasanak nang kada baduit ni jangan pamalar lawan tanaganya, lawan manolongi atau apanya. Kita kata-kata manolong itu kada pasti duit, tanaga gin manolong. Nggih. Jadi rakat, jar urang bahari, rakat, rakat. Jiji jar, rakatnya pang badasanak nih kada bakakalahi, diapai, dimakani haliling kah jar. Urang bahari dimakani haliling disambat. Dimakani haliling tu kan itik rajin di kampung. Cuma itik kada bakalahinya dasar bujur. Nah, ilmu itik berarti. Itu terkadang badasanak tu bacakut, berebut. Munnya si anak bebinian, anak bebinian. Munnya kada ditukarakan saikung mainan, saikung mana mainan ulun jar, han. Dintu aja nya kakanakan tu nya kakanakan. Kita ni sampai ka tuha tetap ai kakanakan. Kan anak kuitan. Anu, sifat bahiri itu ada. Sifat bahiri itu ada, lalu timbul kita tu disuruh adil. Nah, itu tu di kitab ta. Nah, sama ini. Ada beberapa pahaman arti adil. Satu, adil itu terkadang dituntut taswiyah, dituntut sama. Adil diartii sama itu fil hibah, fil ataya, pada masalah pemberian. Itu dituntut adil. Fil hibah wal ataya. Itu adil, dituntut adil. Satu. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua, adil itu bisa bimakna at-tafriq, lalawanan at-taswiyah, artinya berbeda, kada sama. Nah, jadi kita ni bisa-bisa meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kupiah andaknya di kepala, jangan taka batis. Sandal di batis, jangan taka kepala. Jadi adil itu ada kalanya sama, ada kalanya adil tu kada sama. Contoh kada sama, guru, dua buting. Yang contoh adil itu kada sama, itu contohnya adalah nafaqah. Di kitab itu nafaqah tu ala qadril kifayah. Napa contoh nafaqah? Sekolah. Sangu sekolah. Ini kanakan sekolah SD. Adapun kakaknya kuliah atau sekolah SMA. Ulun umpat betakun lawan pian, sangunya sama atau belain? Belain. Munnya diunjuki sama, nah, nak, nak, ikam SD kalo, nah, 5.000. Nah, nak, ikam kuliah kalo, nah, 5.000. Itu adil lah tak? Tidak adil. Adil itu kada pasti sama. Jadi terkadang adil itu harus berbeda. Nomor satu, an-nafaqah ala qadril kifayah. Karena kecukupan satu dengan satu kada sama. Oh, ini sekolah SD, ini sekolah TK, inya buliknya haja pukul 11, buliknya haja pukul, oh, SPP-nya haja belain. SPP-nya haja belain sudah. Nah, SPP nak lah. Nah, ini SPP nah. Nah, kada kawa sama. Bahkan sama itu yang kada adil. Ini 5.000, ini 5.000, yang tatangis kuliah. Nang kekanakan kuliah anak, nah, jadi sama itulah. Sama itu. Sama itu beruntung ai. Nah, lawan pundukan nih, ini pundukan nih, kekanakan nih, pundukan nih. Jadi hidup nih beruntung munnya kawa sekolah. Sekolah, hidup nih sekolah. Karena kan munnya sekolah itu kewajiban kuitan. Situ munnya ampih sekolah, berarti kan kuitan kada napakah pintangan sekolah. Paham ai kalo? Jadi nang dasanak kada sakulah kada kawa mahirii lawan dasanak yang sakulah. Karena kan sekolah itu nafakahnya wajib. Nah, jadi berbeda nafakah. Jadi berbeda nafakah itu yang adil. Satu. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua, warisan. Warisan pasti kada sama. Arti adil itu kada pasti harus sama. Berbeda itu pun bisa adil. Contoh yang kedua, warisan. Ulun umpat batakun lawan pian, anak laki-laki dengan anak bini-bini, munnya kuitannya maninggal, laki-laki dua kali bini-bini. Itu kalau di kitab, laki-laki dua kali bini-bini. Itu di dalam kitab, lizzakari mislu hazil unsain. Itu kaidahnya. Sabit bagi laki-laki itu seumpama bahagi dua bini-bini. Ada urang meninggal, betinggal anak laki-laki saikung, anak bini-bini saikung, betinggal duit 9 juta. Betinggal duit 9 juta. Nah, umpama inya bedua beadingannya, kadada lagi kaluarga nang lain, berarti anak laki-laki dapat berapa ta? 6 juta. Anak bini-bini 3 juta. Anak laki-laki anam, anak bini-bini 3 juta. Umpat betakun, tiga lawan anam sama atau belain? Berarti adil itu kada pasti sama. Jadi ulun ulang sekali lagi nah, ulun ulang, adil itu ada dua bentuk. Satu, adil itu bimakna at-taswiyah, bimakna rata, bimakna sama. Itu fil ataya wal hibah, pada masalah pemberian harta di luar dari napakah, di luar dari ongkos. Fadlah, fadlah. Jadi munnya fadlah itu harus adil. Jadi ini barii, ini barii. Harus adil, harus adil. Mencium cucu aja jar ulun tadi, ini dicium, ini dicium. Jangan ini aja, ini kada dicium, jangan. Harus adil. Itu namanya di luar dari. Nah, yang kedua, adil itu bisa tafrik. Tafrik itu berbeda. Bahkan rata itu yang kada adil. Rata itu yang kada adil. Napa yo? Fin napakoh. Masalah napakah, yang kedua masalah irsi, miras, masalah warisan. Nah, dinta. Mudahan kita cerdas, mudahan kita paham mengerti, dinta. Jadi sekali lagi inilah pentingnya beilmu. Nah, itu penting beilmu. Kemudian pulang sambungannya halaman 29. Pasal yang keenam pada hukukul jauzain, yakni kewajiban dua laki bini. Nah, pas banget nih. Jadi laki ada kewajiban lawan bini, bini ada kewajiban lawan laki. Nggih. Di kitab tuh ada takrif kawin. Ma huwa kawin? Apa itu kawin? Nah, kawin itu ajiwas, aziwaz, bermula arti kawin. Kawin itu artinya iqtiranur rajul bil mar'ah ala sabilid dawami litakwinil usrati ilal jannati. Kawin itu artinya bersatunya laki-laki dengan bini-bini. Iktiran. Iktiran tuh bersatu, bergabung, bakawan. Iktiranur rajul bil mar'ah. Artinya bersatunya laki-laki dengan perempuan. Akad nikah nih lah. Ala sabilid dawam. Kawin pun ala ta'bid. Kada boleh kawin kontrak tuh, kada boleh. Itu dinasah sudah. Ala sabilid dawam. Apa tujuan kawin? Litakwinil usrah, untuk membina rumah tangga di dalam taat ibadah kepada Allah, ilal jannah, sampai ke surga. Mudahan takumpul di surga. Amin ya Allah. Siapa? Nah, ini nang tujuan kawin tuh. Jadi bini itu nah lawan laki jadi partner. Napa ngarannya partner kan? Rekan-rekan kerja ibadah muamalah, baik lawan Allah, baik lawan makhluk. Nah, itu tuh. Gitu. Jadi oleh karena itu kita berdoa sebagaimana kita takumpul di dunia, mudahan kita takumpul di surga di akhirat. Amin ya Allah. Itu nikmat nang paling besar. Kita percaya pang akhirat. Tuhan jua ai bakisah, Nabi Muhammad bakisah. Tuhan kada berdusta, Nabi Muhammad kada berdusta. Nah, jadi oleh karena itu arti kawin tuh itu. Jadi kawin itu bersatunya laki-laki bini-bini nggih atas jalinan akad nikah ala sabilid dawam litakwinil usrah ilal jannah. Itu tujuan kawin. Nggih, bukan tujuan kawin tuh handak marasani aja, kada. Zaikin wa zaikat. Tuhan melaknat kepada orang nang marasani-marasani aja. Tahu jua kah marasani? Berumah tangga kada handak marasani, itu aja pang. Suami istri adalah sahabat yang paling dekat, bahkan melebihi dekat dengan anak dan orang tuanya. Itu betul tuh. Si istri ini nah lawan suami ini adalah paling dekat, kawan paling dekat, bahkan dekat-dekatnya melebihi daripada anak lawan kuitan. Itu masalah kedekatannya. Dekat tak? Ulun beisi abah. Almarhum abah, almarhum abah ulun nih sidin kena stroke. Kena stroke. Jadi ketika itu sidin masuk WC. Ketika masuk WC handak beistinja nah. Lalu bekiau. Nggih, bekiau, mengiau arwah mama jua. Datang ai arwah mama. Datang ulun. Apa bah? Anu, kiauakan mama ikam. Kakiauakan mama ikam. Bebasuh kah? Inggih. Ulun aja bah lah membasuhi. Ulun aja membasuhi. Ulun anak nah. Ulun aja membasuhi. Ulun dasanak tuha. Ulun ja bah ai membasuhi. Kada ja bah. Mama ikam kiau. Ulun handak bakti lawan pian. Nang lain aja jin baktinya. Jangan membasuhi. Gitu. Oh, hanyar paham. Apa gerang? Laki lawan bini umpat betakun, ujung batis sampai ke, ujung kepala ke ujung batis adalah aurat. Kadada aurat. La aurata bainaz zaujain. Tidak ada aurat antara laki lawan bini. Jadi bini itu betilanjang di hadapan laki. Kada berdosa laki mencangang. Gitu. Jangan dilihat ya, berdosa aja kada apa. Gitu. Laki dintu jua. Nah, kalau anak, ulun melihat di dalam kitab fikih, anak itu kada boleh memandang antara pusat lawan lututnya kuitan. Pian bebinian ai atau lalakian ai, jangan mandi batilanjang di hadapan anak atau bacacawatan. Apalagi bebinian beindruk sakilan di rumah. Itu berdosa di hadapan anak. Karena pusat sampai ke lutut itu dak boleh dibuka di hadapan anak. Pusat dengan lutut anak dak boleh memandang. Oleh karena itu seorang anak jangan wani-wani masuk kamar kuitan tanpa izin kuitan. Anu, lajari anak kita, sariki anak kita. Handak masuk tuh bepadah. Apalagi ada namanya salah satu auqati aurat, ada tiga waktu aurat. Waktu qailulah guring siang, ba'dal isya, lawan waktu sahur. Mengapa garang jadi waktu tiga nih aurat? Kalau kuitan bepacul baju, masuk ku anak, "Hai, abah mama jadi ulat bulu." Itu kada boleh. Kada boleh. Becawatan aja salawar handap ya kada boleh. Nah, itu perlu diperhatikan. Anak kita jua jar, oh, ada batasan. Yang kadada batasan itu laki lawan bini. Inya kadada aurat. Kalau, oh, paham, dinten. Nah, cuma ketika meninggal arwah mama, arwah mama ulun lebih bedahulu. Padahal yang stroke garing tu abah. Sakalinya nang tukang gaduh meninggal. Gitu. Nah, kalau sama itu ala kulli hal, kadada lagi. Jadi kita anak inggih membasuhi kuitan dengan catatan jangan memandang anu aurat kuitan. Ibaratnya membasuhi itu cangang ka lain kah atau apakah? Paham ai lah? Nah, sama itu. Mudahan sehat panjang umur berataan. Amin ya Allah. Satu, nomor dua, nomor ulun memulakan paham nih. Artinya kan bini lawan laki itu lebih dekat daripada seorang anak. Ulun anak kepingin membasuhi kuitan, jangan ya abah, kiau mamamu. Mama dikiau, ih, bujur jua lah. Sidin kan kada aurat. Ibaratnya membasuhi bahira bakamih itu kada aurat, cangang tu kada aurat, saurang aurat. Kada boleh. Ih, bujur. Satu. Yang kedua pulang anu kuitan-kuitan. Bini ulun handak beranak. Bini ulun handak beranak. Lalu keluar ciri. Ulun telepon kuitan, anu mintuha. Sidin di loteng di atas pintu. Karena ulun kada bergerak lagi. Turun abah mintuha. Apa, Nur? Anu ni anu keluar ciri bah ai. Jadi jar abah mintuha ulun anu carii bidan. Carii bidan lah pintu. Bediri ulun handak maambil kunci, sakalinya bini ulun tu mangacak ke tangan ulun. Dikacaknya, artinya jangan tinggalkan aku. Ada lagunya tuh, jangan tinggalkan aku. Abah mintuha ulun paham. Eh, jar sidin, ikam jaga bini ikam, aku cari bidan. Aku cari bidan. Nah, berarti pahamannya dua laki bini itu lebih dekat lawan daripada kuitan. Kada mungkin lo bini ulun beranak mangacak tangan kuitannya. Tangan lakinya nang dikacak, tanggung jawab. Tiwas mahumai. Bujur jua lah. Mahumai pang. Nah, itu bujur. Nah, sambungannya. Oleh karena itu, Allah mentasbihkan dengan pakaian di Quran nih, pada dekatnya dengan badan. Pakaian tuh ada dua. Ada namanya disar, disar. Ada namanya syiar. Syiar, disar. Syiar tuh apa? Syiar itu baju dalam. Ini nah. Nah, baju dalam ini nah. Itu namanya syiar. Baju dalam, lapisan dalam tuh namanya syiar. Sya'run itu kan bulu. Syiar itu baju yang menyentuh kulit, menyentuh bulu awak. Itu namanya syiar. Adapun disar, disar tuh ini nah, ini disar. Disar itu baju luar, itu disar. Cuma keduanya baju. Jadi ada syiar, ada disar. Oleh karena itu ada hadis Nabi Muhammad, "Al-ansar syiarun wan nas disarun." Orang-orang Madinah, orang-orang Ansar itu seperti syiar, baju dalamku, jar Nabi Muhammad. Adapun manusia yang lain itu disar, seperti baju luar. Inilah Nabi Muhammad memuji orang Ansar. Orang dalam aja kita. Orang dalam. Guru tuh nah, pasti ada orang dalamnya. Nah, dia kata, jadi munnya handak mencari guru liwat ngitu dulu. Ini orang dalam, orang dalam itu namanya syiar. Nah, sama laki bini tuh. Laki bini tuh pakaian. Pakaian. Bahkan lebih dekat daripada anak lawan kuitan tadi. Dan menutup aib akan salah satu keduanya. Nah, jadi sama itu tak, laki pasti ada kurang, bini pasti ada kurang. Jadi kekurangan laki ditutupi ulih bini, kekurangan bini ditutupi oleh laki. Oleh karena itu al-jawaz kamalun naqas. Kawin itu menyempurnakan yang kurang. Hidup munnya masih saurangan kurang. Inya kada mau kada anu. Ulun umpat betakun, baut itu kawannya apa? Mur. Mur tanpa baut atau baut tanpa mur itu kadada, kada berfungsi, kada berfungsi, ha? Mur lawan baut lah. Nah, mur lawan baut. Itu nih, kipas angin ini nah berputar. Nah, kipas angin ini jadi berputar listriknya karena ada min, ada plus. Cobaan min tunggal, cobaan plus tunggal. Nah, sama itu tak. Berarti kesimpulannya laki bini ini seperti baut lawan mur, seperti min lawan plus, seperti halu lawan lasung. Kada usah gin digambar lah. Halu lawan lasung. Bisa ai pian maipi'i nang mana halu, nang mana lasung. Seperti lading lawan kumpang. Ulun ceramah ke Pelaihari, anu acara anu Maulid nih, Isra Mi'raj nih. Tuntung acara kan landung sudah tuh. Si ada nang bulik. Anu di sini aku bedulu. Jadi jar anu panitia, "Kai, sungsungnya pang bulik." Anu jar sidin kumpang behadang. Oh, bujur jua lah. Kumpang behadang jar sidin. Kumpang berarti sidinnya apa? Lading. Lading tuh masuk ke mana? Ke kumpang. Lading tuh munnya kada dikumpangi betagal. Jar urang Amuntai betagal. Bakumpang, bakumpang. Ya kala balasung bahalu. Ada mur, ada baut. Bujur jua lah. Kesimpulan sama ini aja dah. Laki membutuhkan bini, bini butuh laki. Bahasa Indonesia lah, lain bahasa Banjar lain. Terus sama itu. Nah, kemudian pulang akan satu keduanya dan memelihara agamanya, agama terpelihara, benaran tak? Jadi bini itu memelihara agama kita, laki pun sama, dan menjadi penenang dan penghibur dan lainnya daripada perkara yang saling memerlukan. Firman Allah Ta'ala, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Artinya perempuan pakaian kamu dan kamu adalah pakaian bagi perempuan. Al-Baqarah 187. Nah, kemudian di antara kewajiban suami kepada istri. Jadi Senayan akan datang, insya Allah kita memandir apa-apa kewajiban laki lawan bini. Nah, jadi bebinian ai nang di balang tinda nang diisi laki, Senayan kaina batak laki pian. Abahnya kawakah subuh anu nih gini ulun, anu apakah ulun rasa kurang nyaman nah, wajar. Padahal maunjuki ubat suntikan. Nah, dinta itu aja. Nggih. Jadi nang mana-mana lakinya kada turun, batak turun supaya tahu kewajiban lawan bini itu berapa buting. Jangan tahu menyatrum aja hidup. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita solih solihah. Yang penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al. Waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.